ita muzika wavhuḓi ngazwo. Yeah. No thoma zwa lini muzika, no ṱuṱuwedziwa nga mini Lil G? Muzika ndo thoma u vha serious nawo nga 2012. Ndo ṱuṱuwedziwa ngori ndi tshe muṱuku vhakomana vhanga vha vha tshi dzula vha khou tamba hip hop, vha vha tshi lidza vhathu vho no tonga vho Tupac, vho B.I.G, vho Pharamount na vhaṅwe. So nṋe nda thetshelesesa vhathu vho no tonga vho Mizofili, vhathu vho no tonga vho Bamba, vho Adolf, vhathu vho no tonga vho Kendrick Lamar, vho J Cole. Nda pfa ndi tshi ṱuṱuwedzea u ita hip hop, ende u ita hip hop nga luambo lwanga lune lwa vha Tshivenḓa. Arali ni Lil G ane nda muḓivha, I think ro no ḓi ṱangana studio tshiṅwe tshifhinga ni tshi kha ḓivha fhasi ha thi ḓivhi uri ni kha ḓivha kha ni kha ḓivha fhasi ha Rita D Entertainment, fhedzi ro ṱangana kale ni tshi kha ḓivha kutukana kuṱuku nga maanḓa. Ndi khou amba ndo sedza dzina Lil G, ndi lini hune khamusi ni khou humbula u tshintsha dzina khamusi na pfhi Big G, kana a thi zwino muthu wa aluwa Lil G? Yeah. No, Lil G i vha i songo tou imela little, heyi LIL yo imela living individual legend, and then G ndi dzina ḽanga ḽa tshikhuwa ndi pfi Gibson, and then BTR simply stands for born to rap. So yo imela living individual legend, so a thi nga si tshintshe. Na tsheka na vhathu vho no pfi vho Pro Kid vho ṱuwa vho no vha vhahulwane, mara vha kha ḓi vhidziwa vho Pro Kid. Vho Lil Wayne vho no ḓi vha vhahulwane, mara hu kha ḓi vha Lil Wayne na zwino. I think u tshintsha dzina sometimes zwi a baizisa ngori vhathu fan base yau i a funga ri u khou i laṱa. Ni busy na mini zwa zwino Lil G, ro sedza nḓowetshumo ya zwa muzika? Zwa zwino ndi busy na mixtape wo no pfi Leo 14, hune dziṅwe dza dzi single dza hone dzo no ḓi tambiwa hanefho kha Vhembe FM dzi sathu bvaho. Ri khou ḓifha vhathu taste uri vha pfhe uri hu khou bikiwa muzika wa hani. Ndi khou shuma hoyu mixtape uri u swike vhathuni mani, sa zwino sa musi vhathu vha tshi vha vha khou borea zwino nga tshifhinga tsha lockdown, ri tea u vha bikela muzika wavhuḓi uri vha takale, mara a u tei u dzhaiwa, no tea u shumiwa muthu wo relax uri a ḓise zwithu zwine vhathu vha ḓo ri vha tshi zwi thetshelesa vha zwi pfha uri hu khou shumiwa muzika muthu o ḓiimisela. Muzika wa Lil G wo fhambana gai na muzika wa vhaṅwe vho murepa vha Venḓa? Ndi khou humbela khamusi muthetshelesi muswa ane anga vha a khou pfha a interested no thoma u thetshelesa muzika waṋu, ndi zwifhio zwine a tea u zwi lavhelela, kana ndi zwifhio zwine a ḓo zwi enjoya zwine zwo fhambana na zwa vhaṅwe vho murepa? Lil G BTR a tshi ṅwala u ṅwala zwiṱori zwine vhathu vha ya relate nazwo, a thi muthu onani ene a sokou ṅwala nga u vha na dzi tshelede na mini na mini, ndi sathu swikelela kha zwithu zwo raloho. Ndi ṅwala nga ha life yanga na hune nda khou ya hone, ende ndi a kona u ita muzika wo fhambananaho, ndi versatile, ndi a kona u ita muzika nga Tshivenḓa tsha deep, muthu a vha khou tou pfha Tshivenḓa tsha kale tsha sialala, nda dovha nda ita trap soul nga English. So ndi versatile, vha khou ṱoḓa u vha fan ya Lil G BTR, hu na zwithu zwinzhisa zwine nda kona u ofara muzikani. Nga iṅwe nḓila vha nga si ḓisole u vha fan ya Lil G. Vha nga si ḓisole, kha vha tou namba vha tou thomisa zwino. Ri sathu fhedza nyambedzano, ni vhudze vhaswa vho vhaṅwe vhane khamusi vha na dzangalelo ḽa u ḓidzhenisa kha zwa muzika, ni nga vha ṱuṱuwedza zwifhio? Muthu arali a khou ṱoḓa u ḓidzhenisa kha zwa muzika if a kha ḓi vha muswa, ndi nga mu ṱuṱuwedza uri kha make sure uri na tshikolo a tshi dzhiele nṱha, a bveledze dzi pfunzo dzawe, cause muzika u tshimbilela na pfunzo. Muthu a vhuya a vha na vhuṱali u a kona u ḓivha na uri muzika u tea u phushisa hani, cause the music business is very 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 hard. If ni sa ḓivhi music business, ni nga si kone uri muzika waṋu u swike vhathuni, ni nga si kone u fhedzisela ni khou bvelela muzikani, so you have to be smart. Ri tshi khou amba nga mafhungo a zwikolo, Lil G no no swika gai? Lil G BTR ndi muthu ane a khou ita electrical engineering ECC college hafhanoni Brakpan. Ndi muthu ane ndi kha ḓi vha busy nazwo, vhathu ḓo tou vha ṱalutshedzisa zwavhuḓi ho no fhedziwa. Vhathu vha ni wanisa hani arali vha tshi khou ḓo ni thusa nga zwine vha nga ni thusa ngazwo, kana vha tshi khou ḓa thuso yaṋu, vha ni kwama gai? Vhathu vha nga nkwama hafhaḽani kha Facebook, ndi LGBTR Mavhunga. Vha nga nkwama kha Twitter, ndi LGBTR Mavhunga. Vha nga nkwama na nga email kha mavhungagr@gmail.com. Lil G, ri khou livhuwesa tshifhinga tshaṋu, ndi tshi khou tenda uri zwithu zwi ḓo ni tshimbilela, muzika u ḓo ya vhathuni u wavhuḓi. Na nṋe ndi khou livhuwesa Vhembe FM, ndi khou livhuwesa support. Ro livhuwa, ndi zwine ni vhe na ḓuvha ḽavhuḓi. Alright. Khezwo ndi musi ri tshi khou amba na Lil G, ndi ramuzika wa Van Rap, ku sumbedzisa uri u khou zama nga hune a nga kona uri muzika wawe u ye vhathuni, a sumbedzisa uri muzika wawe nahone.